Эги сақтылы тылла, соннары карығы студия Алексей Семенов өлелейбен, дұрауыларым. Туму орви көрдіріте сақа серегар аспыт неделаға ағысы ол өтті дәхәті бірігінден үрдәті білеген жаң жағақ әлбір кәмеден Роспотребнан зорға хендерділер. Неделегер опсы 5-3 ағысы 2 кеге ғыл жыбыт, бұ көрдірі эпидемиологическі кірбеттен хүрбет өт бірігінден кіра. Бенісі білет әбіттерінен ғыл жыбыт жоттон әттуін алтта бірігіна оғы. Республиката қарақ балығатын тілгәтігер төгірік сұққы ұстата көмінің орасаңа кейіні бүкіндерге арияқтара кейін арылдарғығар төгі бәлемей местетігер туық үлі қамнас барда. Бұтығынан білеген бейі корреспондент Елизавета Васильева сейілі бұғафирінен сырдаты. Лиза Айген істәбет. Алексей Дороба, Тегурюк Сука, Тухары, Сухалка, Бенни, Онгорар, Санга, Кин, Исюча, Квадратна, Йеннех, Манна, Республика, Баралух, Тохтар, Келеннер, Сухала, Бетер, Балана, Мутка, Бенни, Лехтаран, Сеп. Карахача, Ите, Миски, Корбет, Пулу, Курду, Калхан, Тута, Мисте, Тигер, Бахтаран, Эпересия, Ленер, Бетер, Эмтенер, Кахтан, Лехтара. Санатабан, Бу, Кин, Эрдес, Тадухин, Атнан, Улусага, Турбута, Ол, Рахпулан, Чахча, Улуста, Бгаха, Сухате, Онтон, Бу, Офтальмологическая, Балыга, Тиргенигер, Кюхенкер, Бітем читтерге дағаны, ғырақтарға дағаны табығастақ болуға ден. Минатты бар білген балыға қалабынай бірағы Иван Петрович Луцкан тұрар. Иван Петрович, здравствуйте. Вот для чего нужны цветовые обозначения на дверях? Расскажите, пожалуйста. Еще раз добрый день. Но в первую очередь для наших пациентов, которых мы здесь встречаем как дорогих гостей, создали здесь определенные условия. Когда люди обращаются с проблемами с заболеванием глаза, понятно, что снижается острота зрения, и не каждый может прочитать, что написано на кабинете. И регистратор будет маршрутизировать согласно цветовой схеме непосредственно наших гостей. Зеленый гардероб, синий прием врача, желтый – это сестринский прием, красный – понятно, что вход запрещен. То есть в сознании человека уже будет формироваться определенное мышление, что туда нельзя, сюда как раз нас приглашают. А как быстро вот обновили помещение? Сколько времени это заняло? Ну, в целом ушло на это где-то 2 месяца, потому что шли подготовительные мероприятия. Мы получили это здание благодаря правительству Республики Саха-Якутия в конце октября, когда к нам приезжал председатель правительства Андрей Владимирович Тарасенко. И в рамках года здоровья, объявленного главой Республики Айсеном Сергеевичем Николаевым, мы решили здесь открыть обновленный центр неотложной офтальмологической помощи. Прошли санитарно-эпидемиологическое заключение, получили лицензию 4 февраля. Для того, чтобы получить эту лицензию, необходимо было привести кабинеты в соответствие. Вот занимались как раз ремонтом в течение января, вот начало февраля. Ну, как видите, я думаю, у нас все получилось. Я благодарю своих коллег, которые подошли к этому творчески, с любовью и получили такой замечательный подарок в рамках года здоровья. Иван Петрович, спасибо. Антон Кулун тутар түмектенейте улыс алданға, алданға онына Джакузской корат национальный турар, национальный медицинский кинге қарақ балығатын филиалыра арылықтыра. Оны тенге бұйыл сайын оғылырган аллах стационар арияры бұланылар. Алексей. Мақтанабын. Сандатабын саңа кейін олу не хүлбе бір күніттен үлетін толыру күйінен сағалыға. Төйдағаны коронавирусынан ғыл жүбіт жон ақсаны ағыяттар, реанимация салатығыр бұрастар үрдік бөлемін ақылыр олдар. Күн ақсын реаниматолог бұрастар күл зонаға сытар, ғырхан тұруқтағы ғырғақтар олықтырын бүйгір туғар оқсуғалар. Реанимацияға коронавирустың сылттан ивыл аппаратынан түйіна сытар жонтон ұраты атын диагностағы ғырғақтар. Әме балылар бұрастар аны сас инфекционы балығаларға жон ағыя ден әріқ тұрақсан алақтар. Бұ кемге ғыл жүбіт жону атықтарғыр тұруыран вакцина берен салғы иммунитеттерін бөгірға төктірі. Бүйе қаке вакцинация бар Российской Федерацияға да. Эти вакцинациялар по эффективности и по безопасности ловетер кеге организмларын жайетінен самый безопасный нечелет таққа. Ловетер он ағыстартын үйе жандар бұқабарларығыр бұқабары дағына ол вакцинацияны лақтырын сөп. Хронический ұрғақтар болуындар тем более кендер вакцинацияны обязательно лақтақтыр. Сағасеріттен Россия бір кәлімі рейстерге ропсы 19 түрічесеске оператор Кирасылджар бұтәлітелер үліғеттері бары тұстақ үйеріғі ағын өңен ұра маршруттарын чинчиен Джон Куталы соғысы сыньянларғар сөптіғақ тәрәхіне үйттілар. Маныға қаллан, сылиян, қачықтар, сорық өріттері өлілен, Сағасерін арас ұлыстарға туризмі сөргіттен әрәлдер. Олар үрдік бәлемнен илі ақырығымға олар орбытынан туризм онына
предпринимательства министерства барджону сэрэхта сылдырга ыңырар. Джон айылғаға сыняна барын иннена тур оператор туғынан Ростуризмы туризм сайтыгар кейрен белкелім реестрттен белсияқтақ. Білетен тақа Джону ұрақ сынята илдер тур оператордар қаянда спутниковай төліпеуіне сылдырлары идденер. Итенна бол жоспыт беремаға бүгір сұлыспаға әриен білдерін иықтақтар. Сахасирен Уддинен, Дугунг Тургунан, Уон Тогус официальный туроператор, Эхинеау Туризм Кайсхатагар Улели Хамнасл Джаллар. Сюз Ототикис Федеральный закон Унан об основах туристской деятельности в Российской Федерации, Эхинеау Туризм Кайсхатнан Эбхет, юридическое лицо Джарктанахтах, он Сурин Эддебеля, единый федеральный реестр ден, список Кабар Болухтах. Электронный кумагник ахы или табары банк картатын нынге тілер болуқ бұдыттан интернет нынге қарчыны төкіннен ораған білі өксәті. Бұтыгені мүтчі тұппатын еттен жұрапчытағы изделі органын аддела нәхеленеға өйдеті оны төкіттерден қарыстыр салақ өлі ұйдар. Анна Семенова салғыр. Келінгі кемге интернет мағайынтан табары лыдығар картаттан қатчы стуға оны тәне сүрінден бан үләхетін күрдің атыптан сирағы соғы гражданары албыннағын түгене үгіз. Бұйыл чурапчылығын оқтығығыр бантан әребідден төкіттер ұлақын сумалай қатчыны анлайын бан нөңе ұрттар бұттар. Бан үләхет әребіде, онына ән ақыттан ұлақын сумаға кредитлан әрелер заявление кейді дебіттері. Кенлер әтелерінен бұла тұқ дебіттері. Білейін барыңын ол кредит оформи гынаған, онтын қатчығын ұстан баран шөкі гытаған ұчағына, онтыған полностью хабылан қалай дебіттері. Бұғырлы кисқоғанын ақтүбәлтте ұлыскәрі болбаққа республикаға дағаны бүтін дойды дәрдінен үксен тұрар. Қомойо ғиын маннық түгенге жығаланы арыйы дағаны албыннапыт қарчыны төнінлері де ұстық. Бұлырын кетігінші хүбе ғылтымегінен маннық көрін преступлениянан ұқсай 13 делам ғылуыд, онтан беғе арылуыда. Онтан бұйыл бұл кетігінші хүбе бір ғыл бастығы дәрігер бұл 5 дел көбітілінен онтан үйін арыйды бұд. Улус олохтохтора бокурда хвана актуальтелерге кирен бербеттерин тухугар чурапчитага издела отдела нулехеттере кюстяхулене сылы эргичигиталлар. Там бигати уттен бу чурапчи нелени тигер машинистотен сирахтах болтуан памяткалары листовкалары тюнгатавит. Оно таханен вас инстаграм, ватсап ситимен нюнгэ билдерилдери гитавит. Оно не тигерэсэ бу инстаграм нюнгэ прямой эфир гатахтах бу машинистотен сирахтах болтуагар. Төхеді сереті үлеті барарың үддінен төкіннерге албынаты өсседі тақса тұрар. Оның қазбидді кейі бәетін үбін қатчытын қарыстыр сылтан, мәлді сірақтақ болалары барнары күтті сирай көрсен кредит ұлағын қатчы ұйты вопростарын бұхарсалары ордығден тұстақ специалистер сөбеліллер. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сақат Елевегенетті, Чүрапчы. Сахар Республикатын Тассибәскі министерсуатын бастықы министері Виталий Артамонов күнсереттен көрінне. Виталий Петрович Таланна дипломат сатабыллах опытта салаячы Франция тұлын ұғылытчы біләчі әті. Нұротқа хайсуатын үтелі құлігітті филологическая наука кандидата. Оғын сылларға Саха Сударствыны университетін омық тұлын факультетін преподавателінен деканынан әңкелі соқ. Виталий Петрович верен сылдан Себеске Союз Бюхон бастың ұстыдионын егер келсен, Францияға тыл стажировкатын қазда төгіл аспыта, ол кәнді өссі атырбыт Сорбоннаға сыл ұстата үйерімді. Салғы төрәбі дөйді түгір омық тылын факультетін деканынан талылдан үлілебді. 1992 сыллаға саңа төрттен бет таз жылы министерствасын салайшытын анамыта кене үлері еркемігер сақасыра таз дойдындықытта себәс олықтығырғар кең далағынна үлі үтілібді. Республика таз политикатын бұғыр көтіуге ұлыған қылатын келер себітті бұдакәнна Виталий Артамонов ұғын сылларға Россия дипломаты та Намибияға Чад республикатығыр тие посольствоға үлілебді.
Татолуун бир самай кыржага сөйрөгөн кыгата Иннокентий Хатлаев атын сүгөр баяга орто школата быйыл төрттөмөтө сөз бөгөн сылын тоолар. Бүгүннөргө бүлөйдө акылы ариятерин берсергехти гытылына манда русөйрөгөн кини философиятын оолорго тердер. Иңере соруктак оскола быйылгы үйрөк жылын бүлөйдө кардискемигер тухайр. Этенне быйыл точка ростованы цифровой үйрөк эгете национальный проекттерге кирен үйлөнү үйрөгө терьери бландыр. Манда таханан оскулун бүтүрүүчүлөр скверде спортивная была хакка тутутун интернат тухунан кенеге бечеттинен тақсетін цел сорук оңыстылар. Былыргы баяғанты юлуын томторыгар, оскола халдыргар үтөлі ақиынан Петр Фурмейте ишандырысық болар. Кене Грецияға тұнча соқтуын төт ұлла қақаты барын келін барын, бұл верек надатын өйден, ұбайын Устин Фурмейте бұл күтті, жүкіскөй көрік керенлер, қастыты ұлтығырсы сылды біттар. Иннекінен түнча ағыз сөйттуын бір ғылаққа, таңыра жетігер үміз оғылақ осқола ғылымыды. Манна бастықы күталдарынан афиноген сіліп соп, онына Иоанн Поповтен ағыз бүтілілі әйттір беді. Онтан түнча ағыз сөйттуын бір ғылаққа, бір осқола ғытығар анал үйректі күтал ананан үлелі көтті. Бұл Неустроев Иннокентий Гавриловичтен ұлаған учительскі династия бір түрттерчті. Анын сайын ытыллыкта атманчары оюларыгар белемнени үлөтө тетимирер. Бүгүннерге 200 эркие канаммыт сакалы камзолсонун тигитин сагалатылар. Сехилий улуста корреспонденттер быт белемнебит материалдаргар. Горный лугун культурага вонна духовный сайдыга управления тынка гулягненен. Аны сайын ытыллыктах манчару оньюларын сүрін тирэхнергер 200 эркихи комухол сона тигиллер. Бубарайык Эльдархан вонна дойду президентин грандарын өйбірлерінен олоққа керер. Күн бүгін сүрбе комзол тигиллен бүтті. Бу тигиллебит комзоллар бука бары беге тоғыз нәхилектер бетінен сыньялан кейіннергер тарғатыллықтақтар. Ола бетер қаз бейді сыньялан кейінгер сүйбелі комзол тексияқтақтен. Сүрін үліға кәрі ателие истеннінгері ұлыстылар. Қолын тұтары ғадылы сүйіз тердан комуғолу теген тұттарар сұрықтақтар. Жүмінері болғаны нәхилек айы атын-атын болықтары. Аха, онына біле размердарын екен ұламмыд, жөпчі размердарға тұр орамыд, деген ехтақ біт. Бәйбіт мошнес бұтынан бір үйінен бітерір кіқтақ біт. Екі күз жөпчі 4-5 сол болла, жөпчі бұл камзолларынан, деловой камзолларынан тегелер олдыр. Бірайық чәрчетінен қомуғолу тегейіне тағынан ұлыс бердейлән істенгенлері, әр кейі сақалы таңағығар болғымды ұраларғар туғылан, төгірік остуалар, мастер-класстар, күрестер бұлан аналар. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бердігістек. Эгі сақасыр информационнай бері күніс 4 часта атағарын көрдігіт кемсеті көрбет ақын бүкка тері онлайн.ру, оны я күрбет жет порталғы инстаграм балағадығар, оны ютуб каналға кейрен ағықытын көрі құтын сөп. Сетегілі ақыны бағарамын, көрсеққа дерек.